Nahetuṃ sahetuṃ āraddhamassa upanissayapaccayenna paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, bhagatūpanissayo, kāyikasukhaupanisayyadhānadhīti. Saṅghaṃ bhindati kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanasīlāsanāupanissayadhānadhīti. Saṅghaṃ bhindati kāyikaṃ sukhaṃ sīlāsanasatthāya patthanāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetuṃ ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthuṃ nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ sahetuṃ āraddhamassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusalā nirodhe nahetuṃ sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthuṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukassa dhammassa purejātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetukakhandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa pacchājātapaccayena paccayo. Pacchājātaṃ nahetuṃ ahetukakhandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā nahetuṃ sahetukakhandhānaṃ pacchimānaṃ, pacchimānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ odātassa gotrabhummaggassa odātamaggassa āsevanapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukassa dhammassa āsevanapaccayena paccayo. Purimāpurimā nahetuṃ ahetukakhandhā pacchimānaṃ, pacchimānaṃ nahetuṃ ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Nahetuṃ ahetuko dhammo, nahetuṃ ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nānātagaṇikā, sahajātaṃ nahetuṃ sahetukā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇi nānātagaṇikā nahetuṃ sahetukā cetanā vipākānaṃ nahetuṃ sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo, nahetuṃ ahetuṃ āraddhamassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nānātagaṇikā, sahajātaṃ nahetuṃ sahetukā cetanā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallāgaṇi nānātagaṇikā nahetuṃ sahe Vipākānaṃ anahetuṃ sahetukanakkhattānaṃ katattassa rūpanānakammapacayena paccayo. Nahetuṃ sahetuko dhammo. Nahetuṃ sahetukassa, nahetuṃ ahetukassa dhammassa kammapacayena paccayo. Tassa nānāṭṭhagānikassāssa nānāhetu sahetukassa raṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nānāṭṭhagānikā nahetu sahetukassa raṇā. Vipākānaṃ nahetu sahetukanakkhattānaṃ katattassa rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa kammapacayena paccayo. Tassa nahetu ahetukassa raṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nahetu ahetukassa raṇā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ katattassa rūpānaṃ kammapacayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa vipākapacayena paccayoti. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa vipākapacayena paccayo ekaṃ. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa ārammaṇapacayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapacayena paccayo. Nahetu ahetukaṃ āhāraṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapacayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapacayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa indriyapacayena paccayo tīṇi. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa indriyapacayena paccayo. Nahetu ahetukaṃ indriyaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe rūpaṃ cevitindriyaṃ katattā rūpānaṃ indriyapacayena paccayo. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa jhānapacayena paccayo. Maggapacayena paccayo tīṇi. Nahetu sahetuko dhammo. Nahetu sahetukassa dhammassa sampayuttapacayena paccayo. Nahetu sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa sampayuttapacayena paccayo. Nahetu ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkaraṇe. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapacayena paccayo. Saccattā paccasatthā. Saccattā nahetu sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe paccasatthā nahetu sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapacayena paccayo. Nahetu ahetuko dhammo. Nahetu ahetukassa dhammassa vippayuttapacayena paccayo. Saccattā purejātā paccasatthā. Saccattā nahetu ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Paṭisallānīkaraṇe nānāvatthumhi vippayuttapacayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapacayena paccayo. Purejātassa cakkhāyatana cakkhuviññāṇassa Kāyāyatanaṃ